Sanqpaq Miqyaer-euq Zanrdawq khofdawq-anr caw tae-awr iqbax taqkhar maqza ni daef-eu deuq guiqlanq huiq luf-ur. Nawmaf yagaq luf-eu heu-aq, nan-anr nae saflar dzar laer kur-euq Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq maeq-anr taq-euq garkawv deuq pyeuf-eu mae. Guiqlanq saflar paw ghaq khavlarni gharduq hawr-eu Yeqsur Kali lafkhoer huiqlar manrlar nyani gharduq laeqhmq taq-eu jeq pyeuf-eu ma. Yawqgar navluf-anr jawr-eu aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq-eu ma. Iqnan-euq arnan-aq, 87 nawq mae. Iqnan aqdui tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf-eu gharduq, garkawv kawv ma, yawqdeuv yawq laer taqtaq-euq ma. Iqnan aqdui tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf-eu gharduq tserdov taq-euq Jarlif ardeuv-aq, Heqbyaer sanqbof yawhuiq 12, yawzaq 1-anr nae 11-anr keuvni mae. Heulof-aer boftaq-euq mae. Jan-eu jeq garkawv sarkir kamq-eu tsawrhaq khoerdeuq, aqdui-euq tiqjawq tiqbyan ni jawrluf ma. Khoermirnae, garma-anr kharjav tsoeq-eu yawqjeq navluf-anr aqdui teuvlaev-awr, aqdui-anr deuvgeuvni lanrcuf taq-euq iqbax-anr baelaev-awr, aqdui maeqshi lavsav taq-euq caevcae cae-eu garma-anr nuima zifdan ni caevghae kar-eu. Aqdui-euq myavnuiv Yeqsur-anr hawtsov taq kar-eu. Aqdui Miqyaer-anr ardanq bae ngae nae arsaq saqngae keuvni jan-eu ghaq aqyawf baqdanae ma. Lafyaf baqdanae aqyawf nuima maqcawv-a. Aqyawf-euq maeqshi javluf-eu laqkhaq caer-eu jeq baqdanae, lafyaf khoertav yashir-eu daq ga duidui-eu jeq-anr aqyawf khanq maqlanr-a. Nymq-mr aqyawf Miqyaer-euq dzoeqdzaq nuirmanq-eu armar paw nuirluf-eu mae. Aqyawf arnavni yadaq dzeur yaf-eu gar sharnoeq hawsher. Aqyawf-anr muir-eu iqbaxzaq deuq-euq laf-anr aqyawf arnavni yadaq-euq nga. Khoermirnae, nawmaf nuima baq-awr Miqyaer-anr jan-eu jeq-anr taq byaerdzae. Aqjeq mirnae aernar-aq, nawmaf iqbax-anr deuvcae cae-eu khoer-aq, shir-eu artiv-anr maqkeuv-a siq. Miqyaer nawmaf-anr aqyawf-euq zaqdeuq lof-aer sawr-awr ghaq bif-eu dawq-anr nawmaf ngaer-euq te lor. Ngaqli nawr daeflaeq-eu mirnae, Sanqpaq Miqyaer maeqngae tsovngae yawmuiq paq-aer narhaq geuf-awq. Aqyawf nawq-anr zuiv-awr maeqngae, nuima taqbaq, nuima taqcawv. Aqjeq mirnae aernar-aq, Sanqpaq Miqyaer gaq-eu ghaq-anr aqyawf maeqpar tsovpar naeq-awr, yawf-eu zaq laer sawr-eu ghaq-anr aqyawf diqpar dzawpar-eu mae. Nawmaf yadaq luf-eu jeq-anr Aqda nae diqpar dzawpar naeqlaf-eu jeq lof-aer sawr-eu lafkhoer or-awr daq-awq. Nawmaf yadaq-eu khoer-aq, Miqyaer nawmaf-anr aqyawf-euq zaq lof-aer sawr-eu sarkir pyeuf-eu mae. Aqyawf-euq zaqdeuq-anr diq-eu lof-aer nawmaf-anr maqdiq nar-aq, nawmaf-aq, aqyawf-euq zaq marmar ni maqngeur-a. Ghovbaq lafnyir-euq zaq-anr dur-eu mae. Aqdui-euq zaqbaw aqda deuq khawf, aqdui-anr diqlar-euq mae. Aerkhawf, yawqha-euq aqda-anr aqdui yawzeu baw-eu ma. Tov-aer ngeur nar-aq, mq khoertav jawr-eu aqdui-euq Aqda pyeuf-eu Miqyaer-anr aqdui arnavni yawzeu baw-awr daefpaq nga. Aqdui-euq zaqbaw aqda deuq-aq, aqyawfmaf nae tsaq mae laer noeq-eu lof-aer, aqdui-anr tiqkhaer larkhaeq maeqpar zuivpar-eu mae. Aerkhawf, Miqyaer aqdui-anr maeq-eu zuiv-eu khoer-aq, aqdui gharduq muiqni mr-eu jeq pyeuf-eu mae. Aqyawf lof-aer bimuiq bishawr lar-eu gharduq mr-eu mae. Aqdui-anr khaeqnaeq khavnaeq laf gar yadaq ngae, aqdui-anr binoeq shaq laf gar dur-awr, laqkhaq maqcaer nya-a. Aerkhawf, khoerlof-aer bikhaeq bikhav-eu tsawrhaq arnan yawtsaq yawdawr dawr-aer daef-awr nuisar of-eu guiqlanq za-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, narhaq sher. 1956 khof-anr laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq maeq baebae ler-euq Nate Saint hawr-eu aqyawf-euq cawq oeq ghaq Iqkoeqdawr mirkhanq-anr gaq-awq daqni, tsawrjeuq nae bisaef ngae, Nate Saint-euq aqli Steve ngaq khof khawvlar-euq taef-a siq. Bisaef-eu tsawrhaq deuq-euq nymrkhanqzaq deuq ghoer-eu gaq-eu jeq hawr-eu iqbax pyaeqnaeq-eu jeq bimawr-euq baqdanae, gaq-awq daqni tsawrjeuq lafkhoer jan-eu tsawrhaq deuq myavlar luf-eu mae. Steve huiqlar ngaejawr, Iqkoeqdawr mirkhanq-anr ghof-ir-awr, aqyawf-euq aqda-anr saef-eu deuq lafkhoer anr-eu Miqkaqyeq naeq-aer ghoer-eu cawq pyeuflar-euq mae. Nawq-euq garkawv Miqyaer nae bibof yawq laer aer-eu dawq-aq, Steve yawdaef daef-eu dawqpae taq-euq garkawv mae. Aqyawf aer-eu, yawqha-euq garkawv yawqhar yawqha bofmawf-eu tsawrhaq ghawqmyani jawr-awr, maqbof tsaqnya ngaejawr, Miqyaer nae bi lavsav-eu mae. Ngar-aq, arhu banae ngaq-euq garkawv Miqyaer nae bibof ma laer noeqtsaev taq-euq ma. 2012 khof-anr Steve lawqliq tanq-awr yawkhav-aer lavtanq lavnar ngae, aqyawf-euq nymrjir-anr karnar yawhuiq heu hmq ghae Miqyaer nae bibof-awq laer aernaeq-euq mae. Aqyawf jan-eu ghaqkhav-eu mirnae, jawrshar dovlar luf-eu mae. Garkawv khoerdeuq Yeqsur Kali maeqnan caw tae luf-eu tsawrhaq deuq-anr panmaeq luf-eu mae. Aqdui yawdaef daef-eu yawqdeuq yawq-anr aqjox-aer pyeuflar-eu garkawv aqdui maqaer nya. Aerkhawf, aqdui Yeqsur-anr hawtsov taq-awr, aqdui maeqshi lavsav taq-euq caev cae cae-eu garma-anr nuima zifdan ni caevghae nar, aqdui-euq jan-eu garkawv bof-awr, garkawv khoer arsaq bofsaq-eu ghaq pyeuf-eu aqyawf-anr aqdui jannya taef-a. Yeqsur-aq, aqdui-euq garkawv ardanq bae gar nae bof-awr, yawqdeuv yawq khawf bof-awr, arsaq saq ngae keuvni bof ghae-iq taef-a. Kali naeq-aer yawshaef khanqsaer lafkhoer aqdui yawf-awr, yawdaef daef-eu garkawv bof ghaq-eu gar hawngae, Sanqpaq-or, khoerngae jawr, ngar yasiq duq ma. Khoergar maqkeuv nmr kaq, ngar arnav yashaq ta. Nawr yawdaef daef-eu jeq nae nawq-euq dawqpae jawr-eu deuq-anr, Kali-euq ghoer-eu gaq-eu ghawqshaq gaq-eu bi jamaeq-awq. Ngar kharjav-eu dawqtawv, Miqyaer gharduq damnaeq ma, ngar maqnymr. Daefluf-eu Miqyaer, nawr-eu maeqshi ngaq-euq saflar ghaq dawqtawv, nawq-euq mirkhanq gharduq bipyeuf ma. Aqsaq ghawrluf-eu dawqtawvluf, Sanqpaq Miqyaer nawq-euq baqda, irngaeq lar ngae khawf daef-awr jawr-eu jeq, nawq-euq baqda nae ngar daefluf ma. Aqsaq ghawrluf-eu dawqtawvluf, Sanqpaq Miqyaer nawq-euq baqda, irngaeq lar ngae khawf daef-awr jawr-eu jeq, nawq-euq baqda nae ngar daefluf ma. Ngar kharjav-eu dawqtawv, Miqyaer gharduq damnaeq ma, ngar maqnymr. Daefluf-eu Miqyaer, nawr-eu maeqshi ngaq-euq saflar ghaq dawqtawv, nawq-euq mirkhanq damq